are ha ba sa hlomphe batswadi ba bona o kgaola le ditshio tsa bona lefatsheng. Ha bona mo Modimo a iseng ha batho ba etsa sebe ha batho ba etsa bogopo o tla kgaola ditshio tsa bona empa Modimo o ise ha hlomphe ba sio ke ya lwana. Ho ba le hlompho e behe moholo tironeng yo beha fatshe empa ha hlompho e le sio o theola ya moholo tironeng ho hlwella wena. Mme re ipone taba ena e qadile e ka ke bana ba sa hlompheng batswadi. A tja hantle ngwana o se hlomphe motswadi ha e qale ka hlompho ho le sele e fela pele pakeng sa hae le Modimo. Hallelujah. Moloko ona ha so ba sebete o etsa ditshila empa ba sebete o bane ho tshaba Modimo ho hlompha Modimo ho tloile. Re phela generation re phela molokong o sa ankeng letho le bitswang kgalemelo. Hlompho e tsamaya le kgalemelo. Ha hlompho e le siyo kgalemelo ha ena matla. Amen. Hlompho taba ya bobedi ha e tsamaye le kgalemelo fela empa hape hlompho e tsamaya le kelello. Hlompho ha e ba siyo le kelello ya fela. Ha o sa Revelation 4 ha hona motho le ya motsa mo ba cheka kaofela mang ka bomanya o tsong ke motho ya tellang ke motho ya sa hlompheng. Number 1 cheka na kelello ya motho iteng na. Ai o ba ni kelello e phuthetse ka hara hlompho. Oh yes. Taba ya boraro ha hlompho e ba siyo botho bo a fela. Tsa sheba mang kapa mang ya sa hlompheng botho ha bo yo ho yena. Amen. Ke tlo bua ntho e thata fela ke kopa mme ke bua bane se re le ka kerekeng. Amen. Moya wa ho se hlomphe Modimo le ho se hlomphe batswadi ha se ntho fela e etsahalang empa ke moya o tsamaiswang ke Satane ka boyena. Ke ka lebaka lena ke a le roma ka jeno. Amen. Tsa mo batla mang kapa mang ya hloileng batho ya etsetsang batho dihloho ya bolayang ya tsholang madi qoqa le motho ya jwang o tla tseba ho qoqa le yena hore ka ho yena ka mona ho rena Satane. Amen. Ha o ka kopana le motho tseleng a nkile sethunya seo a lo thunya ye mong kapa a nkile thipa a lo hlaba ye mong ha o ka mosana o ya kae a ke ba re ke tseleng ka sethunya sena ke lo thunya faritene a ke ba re ke nkile thipa yena ke lo hlaba faritene empa o tlo sebedisa mantswe yana ke nkile sethunya sena ke nkile thipa yena ke lo bona ya Satane yane. Okay, yeah. Ha hona motho le ya mong ya bolailweng a bitsitswe ka lebitso. Batho ba bona ba motho ke bolaya Satane ena. Hobane moya wa hlompho ya Modimo ha o tsile motho o buswa ke Satane ho hohle mo a bona teng o bona Satane. Le ha e ka ba mookamedi CEO mosebetsing ha tlo tebela motho ha re tebela mosadi enwa ha re tebela moneno re tebela Satane ena. Ke kopa ho romela molaetsa ho molaye molemong ke kopa ho romela molaetsa ho motho e molemong ya sehlo ha ona tana o na le matla
tsamaya ke kopa go bolela hore o etsa jalo ba no le goba na diabolosi o mohlanka wa diabolosi o arogane le Modimo moloko wona o fihletse ke mae o jwalo o Modimo a tlositseng tšhoneng Satane le ka o busa go laola le o tsamaisa batho ba tletse ka lehloyo batho ba tletse ka boiphetetso batho ba tletse ka kgalefo empa ke a phatlalatsa ka jeno hore Satane a etsa ntho e ratana madi a Morena Jesu a ntse a sebetsa lebitso la Morena Jesu le ntse le na le matla ke etsa molaetsa ka jeno hore lefatshe lena ha le a hapuwa ke Satane Modimo ha iponela hore lehodimo ke tulong ya hae o lefatshe ke bonamelo ba maoto wa hae ke kopa le itukise ke a profita ka jeno mogau wa Modimo re tlo bona botshepi ba Modimo re tlo bona kereke e ntse tlo halalela kereke e ntse tlo halalela ka lebitso la Jesu. Taba ya bobedi moloko ona o hlahetswe ke moleko wa gore ntho e nngwe le e nngwe yeo Modimo o e etsang Satane o etseditse duplicate ya yona sekisho Satane o file moloko ona duplicate ya ba bitswang bahlanka ba Modimo fela ba sa tsebe Modimo ba sa tsebane le Modimo ba le ntho kana ke sa itseng le tsamaya le lefatshe kaofela le fuwa ngwana moruti wa le mo etsa ngwana wa dihele habedi le haele hore ka jeno re na le duplicate re na le fake ya bahlanka ba Modimo re na le fake ya dikereke ke tsa ka jeno ke a le bolela ke ntho Satane le ka o e balea o senya nako Jesu o itse kereke ya hae dikgoro tsa nqala ya bafu ha di ka tsa shona Jesu o itse kereke ya hae e ya phela le ka jeno Modimo buzi o bitsa banna le basadi ba re ba yetse nkosi Modimo o bitsa banna le basadi ba arwana le lefatshe ba tshaba Modimo ba khumana le Modimo ba rapela Modimo ya ba ga ba bona ka jeno Modimo o sebetsa jwalo ya re samone o sebetswa ke re re samone o sebetswa Lesotho ha se naha ya baloi Lesotho ha se naha ya disatanisti empa Lesotho ke naha ya Modimo le Modimo wa naha yena o tla itsosa haleluya sefila se melisho mataba sering mahaeng a matsho dithapong tsa Modimo go biwa sefila se bonisang Morena taba eo ke nnete Modimo o tlo rodisa Lesotho Modimo o tlo hlomphiwa Lesotho bona Modimo o tlo tshaja Lesotho bona Modimo o tlo tsejwa Lesotho bona gobane o patetse ka madi a morwa wa hae Jesu ke re Modimo o patetse bakeng sa Lesotho Modimo o patetse bakeng sa Afrika Borwa Modimo o patetse moloko Satane o re ka duplicate kereke gore re be busy re ra tsena ga se mala ha re sa tsena ba le bona ntse ba go tla dietsang ha re sa tsena go etsa ba e go butse o tla no go re sa tloga re tsena bona ntse ba go tla dietsang na go ya le gore bona ntse di maisa bona ntse di maisa ke go bua mantsena na lo tsile na Modimo le sa mathetu na lo tsile na mo khotlo Modimo le sa
Ikina mahali siku mtumo yezana ikwisa mtumo ikokuzwana. Kuna ni munemu mali England, not England, France. Wamuvuye hati abanse chelete ade mule munyana libibili ayifise kitamubada bathu batisa libibili ababada batisa libibili ababada yabakaza sile libale lantu ya hai libibili tsena dikukyandwa mo hadinse ukuthi hawuleka ngena musabonekana kani yakamona su bibili tsena dienze ta abali fafatsa ka petrol hakata adilaita izanze lituka kanza sasanka ilamulo akufedile kabokeresiti ufedile kabokeresiti unalimpilele lwahale ile rukaitima fwane fangidila ubalise laphi akeli bulele kaje ringame hona jantinyo hona gibaleng leo hona kentinyo hona munyako mo monenwa ana sasanka alo hofedile hakiwale unajela dibibili sa France ka ofela diprintwa hona moja Sweet. Believe in Pina. Give us a manka pama. Yawan sang function. Manka pama. Yawan sang reggae. Ufinanako. Hela payesu. Tenena ni mungayona. Tenena ni mungayona. Tuhele ya mushamiba. Matumuna ya mushamiba. Uwe maniba. Kicheso. Kicheso. Mulukona ushayetse kimoleko wakusihlompi ushayetse kimoleko wakukopa kopanya burabeti libusawana mulukona ushayetse kimoleko wakusithusi likaba bona matshawo ahalifo ya muthu. Yeah. Basamuko. Iringame. Muruko wana ujena na. Hamuna katshawa nyamuna yemu. Yaba wabulawa. Abunelwa hamuna yemu. Muruko na haususi khali. Bona lo ba nchena ibibare. Fela na ka ga muthu. Mama tu kata mahai, una saya harap itu bukan. Mulu ko osa susim kitsinyo ya kita. Mulu ko ona o hana mutlatsewe o to bana mulu ko na ujwa mo. O hana mutlatsewe ka ditshilete tse tsusa muso. Bona lo re bale sile mo putsa sona ke lifu. Yena ke se botsi bua hanya menyana bale na la sa se lo tsona la ka yona ko mulungu ona o iphapanyetsa nnete. Amen. Mulungu ona o hana motho a tsamaile ka koloi a nwele a sitwa lo tadi makishwa a tawe ha e ka phetswa a shwa bare akela uzomile ukuyitse muthu wahamba yona tela uhanda abantu bathibana mulungu wona hawuthumele ulibilise muphuso wasibikilefu abathumele nje. Amen. Kimulungu o uthaba mudimo uhlompa mudimo kelelo ya muthu burapeti baniti bumsweni kara mulungu eno roto roto mulungu o tsole tena mo. Amen.
mologona hape le matšhabedi o ile wa fetola mabitso wa lokisa hanyane gore re tlwaele. Amen. Ha ona le botse re tseba gore Mouse, M-O-U-S-E, ke dadi. Bona le botse re tseba Mouse ke dadi. Moloko ona wa fihla wa e fetola. O kopana le motho se le gage ga ke a kgona go sebetsa ofising wele nna ke batho sebetsa ka Mouse jale Mouse o šomile sita go sebetsa ke tletse Mouse ke le motho o tlwaetse tadi bona bona le tsona Mouse ya se tadi ke device ya computer ya mantse re tlwaele. Amen. Ka mantse re tlwaele ga tseba a mo le dijo ya re sa ile le gomana o dimo o kopana le motsware tšela e dituwa go le batho ke yona e le gona mo sebedisa ha ba go le tuna na o tla ke tirane motsware se le 21,000 ati hare ya puli yena yo izibana o yeu rekile kukela na ya kaitsere chincha nsele tlohanyane. Amen. Ha isale itseba kubola nama ha mutaka suka tima na America friji ha isale itseba ha o ile motiti ya wa robalesa hlabula go fumana dijo di botile ka tu ati ya pili ha o sa go bona na America friji le o so go bona motho Anza ili PS, anza ili principala, anza musebezi se utlauti ubodi. Jale bona maketsubani, retseba go bona dijo, ka jeno apole ha isa le tholwana, le phone ka jeno mouse ha isa le tadi, se se sebedisa ka jeno bona ha o sa bona ntho e ka friji o so bona ntho e khana go le majabajaba o so bona ntho e apara sutu ya ba mayemo ansarisa. Sekichu ya ba mayemo ansarisa. Amen. Isale tloela gore ntse ka sebediso ha bolona le mo iseng ha bolona ya ba bo Kriste ha isa le bo Kriste mo bolelang ngwana modimo ya alalelang ya tsetseng la bobedi se mo bolela fela mang kapa mang ya kenang kereke se mo bolela mang kapa mang fela ya tseba go bina sefela bo Kriste se le mang kapa mang fela re ile le biso la Daniel ha o supporta sefapano ha o supporta le biso la modimo jalo ka tadi se sa pele mokoti e se re ba ka shopo le ba Kriste ba ka jena ha ba sa fumana sefapano ba se ba re kwa strike mona fela bibili re ba ipitsa bana ba modimo empa ba la tutsi matla a borapedi moloko o shwetseng Kimuleko. Amen. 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 Kimuleko. O shahetseng Kimuleko. Mogana Jesu ba botlo ba re rute go rapela. O re le no re ntate wa nama modimo o se ke wa mpa wa bisa moleko. Hobane go na le moleko pela rona mona. Amen. Go na le moleko o hlahiseng moleko ona. Ke na le potso ba go botsa re ba moruti mabutswana
re lahle tshepo na re nyahame re re bosong le bobe mpheletso se tla ka nkwana molaetsa ona ka letsatsi le leng Jesu wa ka a re ho ba butluwa ba hae ha re tsileleng ne ba kena skipe. Amen. Isa ba keta ho kena skipe motho ya bana wa tlowa a lo rapela ya ba skipe se tsamaya yena ile thapelo isa skipe se le harametse sa ka skipe Jesu hayo ka a bona ho Jesu hayo a re ke ba tshwere ha ke mona Jesu a disio ke ba tshwere a ba butsela makhubu aka isa makhubu o tla skepe ba le bona ba tseba hore ene jwale Jesu hayo ka mona ke go bona mele hantle ka ne. Amen. Kana kana ba metsi a tsa phaga ka skepe ho fihlela ba bona hore ka Sesotho e chaile ka puo ya Sesotho ba bona hore smoko ka puo ya Afrika Borwa ba bona hore ho sleg ka puo ya fashion ba bona hore ya buklai isa ba swile jwalo isa ba swile jwalo hoduma lona le watlile ke haka kapa le botho alfa le omega mona ya ratwang wa Modimo na le di khanya ya meso Jesu wa Nazareth mona pili wa Israele mona ya ratwang wa Modimo mona na wale hodimo le lefatshe ya o di hele di moshone phana ya ha na tlatsa tsamaya hodima le wa lona leo ke batla re pa jeno hodima tsala yeo Jesu tsa tsamaya hodima kansa yeo Jesu tsa tsamaya hodima botlibo Jesu tsa tsamaya hodima mashomolao Jesu tsa tsamaya hodima kwa le bisoba hai ke ata tsa tsamaya. Isa tsamaya Satana skabona hori tabadia luka ela Lesotho tabadia luka ela me tabadia luka ela mutyamucha tabadia luka mahali wa Israeli mulapuli wa hodimo Jesu zinatha utsireni. Mona mo bake metsi a salutu mo makakaila motho wa nang tsa ka shela o dumalo wa tla ha bantseba atamela hanya isa atamela ya bawo kinna setsoi ki batla ho phatlalatsa ka je ke yena sitawatsuwa ke yena sitawatsuwa aletina mashomra hasababa aletina mafura aletina madubuna balia aletina dihene dia soba kinna sitabi. Someone in the Hamazao, Unsat, Pana Auto Satuna Badia Lakai,
Onsaka. Anaipeleka umajimapi. Onsaka. Anapeleka ushaji. Onsaka. Baba onsaka. Petrosi. Amutongo onsaka. Amutongo onsaka. Aba. Makan. Haiba kwe. Batsonga no kwe haiba. Batsonga no kwe haiba. Haiba ki type of children sekiyosa. Haiba ki fasting children sekiyosa. Haiba mutu haiba. Wana kwe haiba. Wana ni mama kuona tele. Upena kahara haiba. Kia utise sa kajemo. Kia saina kajemo. Kia hujwalo. Usalitina. Hujwalo. Usalitina. Bitifala. Kutala. Usalitina. Hallelujah. Haiba kwe. Kanatanisha kitu wosi. Haiba kwe. Layela. Haiba kwe. Layela. Bua haiba kwe. Hore nna ke tle wena mono. Ke akgola Petrus ya re laela hore ke tle wena. Bo ramahlale ba. O ya kae ke mo ntsa tla itse. Ha mmele. Go bua sekgowa. You need to take a step. You need to take a step. Hawaonekana kujua fela. Hawaonekana kuna fela. Mkakato. Biblia inasema the steps of a good man are ordered by the Lord. Because Murena, order my steps. Murena Layela. Unanibanga masuwanazwele. Ikabeni khale. Ubeni mushalo wa hau. Ikabeni khale. Ubeni karaba ya hau. Ikabeni khale. Mutima weterikari matacho. Utataba ukilona. Utsaba hulka step. Izari Murena Layela. Jesu abarito. Ringame. Jesu abarito. Kia Petrosi. Kanako. Metsi atawe. Jesu abarito. Kopana ni metsi sile mwana woke. Ona hata kopana lo. Petrosi kia pamisa lutula pi. Ya kikita station kolo mwana tabayaka. Ringame. Kijakwala aku roba tapitina. Batu bamuti muzofoluka. Abasa hanyana. Amen. Jesu ariko. Petrus okaraske. Jesu ariko. Akawona tumi. Petrus ki hauka Jesu. Ansa lutulilili. Lia kamesi ngabela. Lena nisezika skepe semi. Lena nisezika skepe. Kairo na letsukutswa inkiskepe. Lena na ukile Jesu. Kairo na litsisiza. Lena nisezika skepe. Winka kai kutima kucha nitabaye. Ezikuzesa jinkakai. Hoja bitu wose. Ansa lutulapili. Hoja na dikira karametu. Atabani kukisize. Ekupane bakaniu. Asali kukisi. Hile naziza. Ekuma metu. Nakaskepe. Yawakilo nane satisi. Opika na Petrosari. Mutunaga. Oja waitata. Soka skepela. Kia patara zakajemu. Soka skepela. Opila mutanke. Soka watuna. Opila mutanke. Soka pula lona. Opila mutanke. Soka sabisola. Opila mutanke. Kia Petrosi. Aukara haribu ya miti.
mo ke bolokehileng ke ka ntle o bolokehile ha o ka tswa botshepisong sa batho o bolokehile ha o ka tswa leratong la batho. Haleluya. Mafufa maoto a mabedi a dula hodima metsi o nka kae moruti maputswa ho kana sa dula a ka ba sa le tlosanela a lisa pele o lisisa pele o tlole e tleta badimikile e sa isa la sisa na dinanyuluwa kara 2024 re a nyuluwa kara 2024 re hata mono itse harimo hata kara 2024 re a mono itse harimo ya yana kino ekhwe frotho ngeke ba tsena kino ekhwe hobane ke yona batho ba e rata barata man mo itse ha a fihla pejana ya ba o kalella ho tiba batho ba rata mono ba re o late ba tsa mo bana se buwe le se suthu bibili itse Petros ha a bona makhubu ere a kala ho tiba ke kopa re sebetse nna le wena mme ke shokota wa kopa ke le wena sisi ho ti a kala ho tiba ne wa kopa re sebetse temane nna nna we ha ba ka pemola le tamo le teng ke kopa o koe lo kena karanta ntho tla e bona ke ena mme motho metsi ha a le o tiba wa tiba Bibili iri akala ha iri a tiba ho te akala ska tsusa ke ntho tse kana Jeruska Joseph Bibili ri tsohela hona mona ha dikotsi bua morutina kutsane le shabane ha dikotsi dikolo tse ha dikotsi mashomao ha kotsi mashayao ha kotsi sa tsusa ke ntho tse kana Kalau tu terbibi, ibu mesti buntat. Oh jangan ni. Israel alam tiba. Iri abueles. Yesus. Amen. Hari sebeza jangan. Haki kibimba, tushek haki kingamona, haki kibimba. Basta bisa ngomong. Amen. Na ntate o ha le mo ke le mo na nka mo hweletsa bo mo ntate ha o hloka le hweletsa e le ha o tshepetse go sula hweletsa ke when there was a distance bakeng sa hae le Jesu ona so fihle ho Jesu ke ntshena hweletsana ya morao Jesu wa nakwana Yamara Nekilisiyo fela ki batla hore kana ba Jesu na le bomane ha Petro se ya hweletsa amen ile ha kala uti empa ke batla ho mamele taba e ha ona taba di sense le ka e tla motsa re fihla bona ba ya le hodimo empa ho tiba ha Petro ha mo emela hore lentswe la hae le fihle ho Jesu ha mo emela hore Jesu o tlole letsoho a tlo mo tshwara bana bibili Jesu hae
inola Petrus ho dira mo tshwara fela ka letsoho ka mantswe a metsi ana a ba willing hore ha e bona o so mo dutsitse ha o sa tla officially ke ka bona jeno ka jeno ha e sa le kofi hoba re so hele le se Jesu sa le sinenya hao thola matso ha re utlwane he jwa ha re utlwane atamela ke sona kwa ha hona motho Jesu isa fihla go Petrus ebe a jala Petrus twa ka mojanga ha hona motho ya mojanga believe it or not Jesu ya tshwara Petrus ka letsoho e re ngame ya ba Jesu le Petrus ba strola hodima metsi ba tsama le Jesu hodima metsi ba escape le Jesu para 2024 zamani Jesu para mashono lawe para msuti seo para nimabo zamani Jesu mujimale au sarekani seo tumema Jesu au sarekani seo ya hauniwa mujimale au sarekani seo wakafita haramelekade wakafita haradinuka wakafita karadilata haone mnamo tunasema mujimale au sarekani seo mujimale au samaisa mujimale yamune na kalema shwahai kalema shwa Jesu ruhona kinna sithabinu Jesu ni nyalo mo kiena stewa saba Jesu ni maemo na buluma kiena sikewa saba paramuko wo mutumo sanza dosereza karamuko wo kutona dimakatsa samutimo karamuko wo kutona mahawa mutimo kubani mahawa mutimo okabuluka mbatubeshe obana Yesu akisirikiwani mankajeno mtayena ufashula pengona ufobufita mutu mufauwanela mutu mufausiweneza mutu mufawezezali makaso wilisani ishimena na hayo mkijikali furalla mkijikali rasha tafita uli na hameli mtatewa kantasa Jehova utantola kikupa urapela musiari mungu nibachuari mrutima kusa muliko wa munuko wona usiani mpula baga kuna tswana ulana ntayisha kuna tswana umaimongaja empa mtumuri kujwe sawi Jesu ya arabenana Jesu ya fodisana Jesu ya namulelana Jesu ya nirato usinegeta wena usanazaru mabutena Jesu na lisinegeta usamunena dina mabutena alukhoba kamaje atangile kimato munda Jesu minaya huyena usabalipera enebani thabela Jesu minaya hubona ni huwena Jesu watu utaka Arabu utaka Mahawi utaka Liregu utaka Topolo kiwata motu musiari ngona yari muritima kwiswani Joloka Petros who took a step of faith lina musiari ngona hakitswastulo mwana mokidusinte kifitela kapino ya rapela kia tsakaraskepesina hasiantisa skepesina kimekibosera karaskepesina I'm stepping out for na licheso ya makuru ya lijena ya hadinta diliteyimpa kia huyaka namunela kia huyaka ntusa wena ringa jenu kia hujesu
Ke ya ho Jesu. Tukupanga wa ka khaisi ya ka mone so na bin ke ya ho Jesu. Trust in somehow. Tloka pele re tlo rapela ka jeno. Kereke re tlo rapela ka jeno. Moloko ona o hloka batho ba rapelang. Moloko ona o hloka batho ba tshepileng Modimo. Moloko ona o hloka batho ba beileng tshepo ya bona ho Modimo. Batho ba ntse ba itla re tlo rapela setulo mo ska sala fela. Sala o bana o tlo rapela. Sala o bana o tlo bua le Modimo ka bona. Sala o bana o dumela Modimo hle. Wena re nna ke a utlwa ka jeno. I need to step out of my boat. Batho ba ntse ba